Tabuk chwng chini bwrwi bodolni ma'am, bo bai chwng kesa kok salainai, chini je salchini romwi buisuk bere thani, tini ino je luku kuthum panapung hinwi mano chwng joto joma khaiwi, ino chwng je nuklaimani boma basa okra chakra je Tripura community ni bisingo chwng Tripura hodani bisingo aswk advance buisuk festival tamoni bagwi palaijakha, obo chwng kesa ma'am ni khuktwi chwng silainai. Jotono sari salgam, tini advance buisuk chwng khainani thangwi tongo. Tini chini, tinini salo je chini takhuk bukhuk boma basa okra chakra joto no khulumui ba kabagwi jotono hambai. Oboni bisingtwi chwng tini je advance buisuk, chwng buisuk khaimani wngkha hwnkhe chwng chini o jabwi chu choi chini okra chakra manwi phaimani, chini siri sitini tangwi chai phaimani, buisuk manwijakmani. Chwng hari buisukni dino hinkha hinkhe chwng musukno khum kanrogo, thaisuk balaini mala suboi chwng duglamo khachigo. Hinkhe chwng kuchai pani khaiwi chwng suddo wngwi wngnani hinwi chwng twi kugo. Chini tabukni generation je cherok, je gira gira tongnairok, tak porwi tongnai cherok, joto chini je tangwi chamani jabwi chini siri sitini tongmungno bo siya, bongno sironani hinwi chwng tinini sal o advance buisuk chwng palinani thango. Oroni bisingo bo chwng je chini iro onek okra chakra chini tongo, TCB, TSB, Bwrwi Buthup, Narang Pumang Council no lagwi chwng sub division level chwng buisuk khainani ongwi tongo. Ar kaisa sungmung ma'am no ino je twnwi ja khe joma joma khai kuthum laitani bo bo thaini borok rok phai sokpai kana. Chini ro ang kha chongo je chini je sub division je manjakmani chini Koromsora, Samunu, Manikpur, Dumasora, Munu, motamuti joto jagani phai manjak phaikha chini okra chakra, charok, birok, jottoni ashirbad lagwino chwng bongni okrani ashirbad lagwino chwng tini oro manjak phai mankha. Je buisuk to tabuk bwskangni 9, 12 13 dio hinwi khanago hinkai buisuk 12 13 dino hinwi khanamani bisingtwi twnwi to tabuk 9 tarikh hoche advance buisuk festival hinwi je tak palok lai tongthani. Chwng sai mano, bisi burum burum no buisuk festival no chwng palok lai state level o mahai khe chwng palok lai phaio. Hinkhe imo hai khe je advance buisuk festival kai chwng palok lai mani bisi bwswk romkha. Chwng tini bai chwng advance khaimani. Chwng chini sub division o to chwng tini no prothom sub division level hini khaijakha. Khe jabwi to chwng sub division level yaphung, emne para para mane area wngo khai khobwi khaijago. Chwng advance khaio. Hinkhe obono naikolwibo chwng aro kisa gorja thangano hinwi chwng sub division o phaikha. Sub division o phaikha. Hambai ma'am. Chini.